Ama-Israyeli ayoyiswa ngama-Amaleki. Xa eziphakamisile izandla uMoses, ama-Israyeli ayawina. Haleluya. Kwenzeka ntoni emva kokuba ezithobile izandla? Wathi akudina uMoses, u-Aaron noYure bamhlalisa elityeni bamkhakha, baphakamisa iingalo zakhe lade latshona ilanga. Haleluya. Wadinga uMoses, uYoshua usempini, uMoses usempini, uyoyisa uYoshua. Wadinga uMoses, kodwa uMoses wayengahambi yedwa. Haleluya. uMoses wayengahambi yedwa, kwakukhona uHure, kukhona uAaron. Bathi bakumbona uba uyadinga, bathatha ilitye bamhlalisa phezu kwalo, basogqiba omnye waba ngasekunene omnye waba ngasekhohlo, baphakamisa iingalo zakhe. Kodwa yena ngokunokwakhe uMoses wayetheni? Wayediniwe, engasakwazi ukuzithini izandla zakhe. Hayi bazalwane, engasakwazi ukuzithini uMoses izandla uziphakamisa. Kodwa abazalwane bahamba nabathini? Baziphakamisa izandla zakhe. uYoshua ngapho washothini? Woyisa. Haleluya. Uma ngabe iTrinity ibingamasebenzisani, belungeke lube khona uloyiso. Yonke le nto iyadinga ukusebenziswana. Kukhona ixesha lokusebenza kaMoses, kukhona ixesha lokusebenza kaAaron, kukhona ixesha lokusebenza kaHure, kukhona ixesha lokusebenza kaYehova, kukhona ixesha lokusebenza kwanyana uYesu Kristu, kukhona ixesha lokusebenza komoya oyingcwele. Aba bantu bobathathu banye kodwa basebenza ngokwahlukeneyo, besenza umsebenzi omnye kwiiofisi ezahlukeneyo. Umsebenzi kaThixo udinga ubunye bukaThixo. Uthi mayithetha uYesu, uthi ayikho into endikwaziyo ukuyenza ndingambonanga ubawo eyenza, ngoba mna nobawo sibanye. Haleluya. Kodwa ungaba khona umoya ongaba kwelinye lamalungu omzimba wami, kanti mbona umzalwane wami ebawiki, ngiyithathe njengethuba eloba ndiyongena ezihlangwini zakhe, ndilibale ukuthi ndidinga yena kuleli ndawo ndikuyo. Haleluya. Lo mzalwane wewiki nguye ndimdinga ukuze ndibe nempumelelo kule ndlela yami endiyihambayo. Haleluya. Amen. Omnye uyashumayela, omnye uyathandaza ngemessage. Amen. Haleluya. Amen. Ah, Jesus. Mna nobawo siba athi kuJohn 17, ndiyathandaza ukuthi ubawo anigcine njengoba wanigcina, nibe banye njengoba ndimnye naye. Ndithandaza nababo bazozuzeka ngenxa yenu. Unity kaThixo. Uma ilithuba uThixo akunikeze lona,